İsa Mesih va emri min noyo ku senî ki min şima ra hes kerd ze şima zî pê jewbinî ra winî hes bikere. Çend rojî verdê mergê İsa Mesihî, İsa şakirdanê xwe ya piya nan werde. No nanên de xusûsî bî ew namê ci Pesax bî. Wextê nanî di İsa Mesih weriş pay, hewliyên girot xwe dest. Aw kerd leganên miyan, ew awa ningê şakirdanê xwe şitî. Ew behdozî a hewliya ningê îna hemin kerdî wişkî. İsa Mesih ame Petrusî hetek ki ninganê ey zî bişiwo. Ew Petrusî eyrê va, Rabbî, tî kenê ninganê min zî bişiwe. Ney sera İsa'yê va, newet ti nêşenê no çiyo ku eza kena ey fehm kere. Hema tu do ney behd û fehm kere. Petrusî va, ti dê qetiya ninganê min nêşiwe. İsa eyrê va, eke ez ninganê to nêşiwaze, karê to mina çiniyo. Tiyê min dima nîneyê. Wexto ki İsa Mesih ningê şakirdanê xwe hemin şitî ze, herûnda xwe dironişt. Îna re pers kerd û va, şima fehm kerd min şima rê se kerd. Şima mirê vanê mehlîm, ew Rabbî. Ew şima winî vatişa raşt vanê. Newe eke ez mehlîm û Rabbî şimaya, ew min ningê şima şitî ze, gerek ki şima zî ninganê pê jewbînî bişiwe. Ez şima rê senî ornek biyaze, şima zî pêrê min şima rê senî ker ze winî bikere. Eke şima ney bikere ze, şima dê bimbarek be. İsa Mesih va emrê min noyo ku senî ki min şima ra hes kerd ze, şima zî pê jewbînî ra winî hes bikere.